Пермь хулине Чӑваш Ен чысне хӳтӗлеме Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче вӗренекенсем ҫитсе килнӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пулас ҫар ҫыннисен ӑмӑртӑвӗнчен таврӑнакансем ҫӗнтерӳ патне мӗнлерех талпӑннине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Пермь хулинчи Федор Кузьмин ячӗллӗ кадет корпусӗнче ҫамрӑксем хӑйсен спортри тата ӑс-хакӑл шайӗнчи пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи кадетсен ултӑ шкулӗ мала тухассишӗн тупӑшрӗ. Чӑваш Ен ушкӑнӗ ҫакнашкал пысӑк ӑмӑртӑва пӗрремӗш хут хутшӑннӑ. Мала тухас тесен чылай тар тӑкмалла пулнӑ. Ҫамрӑксенчен чи йывӑрри тата интересли мӗн пулчӗ тесен пурте пӗр харӑс 5 ҫухрӑм марш-бросок тесе хуравлаҫҫӗ. Ку енӗпе Александр Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗн хастарӗсем виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Мне очень понравилось. Мана питӗ килӗшрӗ, тата та кайса курас килет. Чи йывӑрри тӗрлӗ йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе чупасси пулчӗ. Ман юлташсем мана пулӑшса пычӗҫ. Йывӑр пулнӑ чухне автомата йӑтса кайрӗҫ. Пирӗнпе пӗрле чупакан виҫӗ ушкӑн ӑмӑртуран тухса ӳкрӗ. Эпир пӗр-пӗрне пулӑшса пынипе ҫеҫ финиша ҫитрӗмӗр. Кадетсем ҫавӑн пекех сочинени ҫырнӑ, ишес ӑсталӑха кӑтартнӑ, винтовкӑпа персе тупӑшнӑ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусемпе Чӑваш Ен кадечӗсем хальхинче малти вырӑнсене тухаймарӗҫ. Анчах ҫитес ҫул кӑҫалхи йӑнӑшсене шута илетпӗрех терӗҫ вӗсем. Мана тата единая полоса препятствий ӑмӑртӑвӗ килӗшрӗ. Мӗншӗн тесен унта тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑрлӑхсем пулчӗҫ. Унта эпир стена тӑрӑх чакаланнӑ, ров урлӑ сикнӗ, лабиринт урлӑ каҫнӑ. Эпӗ оке ҫырнӑ, пенӗ, марш-бросокра хутшӑннӑ, кроссра хутшӑннӑ. Тата визиткӑра. Халӗ кадетсем малаллахи ӑмӑртусене хатӗрленеҫҫӗ. Шел пулин те, паянхи кун кивӗ корпусра майсем ҫителӗксӗр. Ҫавӑнпа ӑсталӑха туптама вӗсен тӗрлӗ ҫӗре ҫӳреме тивет. Тӗслӗхрен, Ишме педагогика университетне, автоматпа пеме тирсене. Ҫитес ҫул кадетсен ҫӗнӗ ҫуртне туса пӗтерсен, паллах, майсем те ӳсмелле. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Расиль Мухаметов.